Nii. Nüüd peaks küsimus vist tulema ekraanidele, et oleks õigus salvestada ja see teadmine siis on teil olemas. Joorik, sa oled nähtav. Aga pean kõvemaks, aga selline veebi kaudu üritusele teatud viivitus kogunemise osas tõenäoliselt on meie poolt nagu sisse planeeritud tegelikult, et kellel on väikseid tehnilisi probleeme, kellel mingeid muid asjatoimetusi teiselt koosolekult tulemist või sättimist, et paar minutit. Need osalejaid, kes osalevad. Osadel on kaamera välja lülitamata ja siis on kõiksuguseid nägusid. Mina nägin ükskord Ja nüüd vist on kuulda, et ma arvan, et hakkame pihta, et kui ma aeg-ajalt vasakule vaatan, et siis ei ole see, et ma tahaks pilku ära pöörata, vaid meil on siin ruumis lihtsalt on nii-öelda suurel ekraanil on see sama slaid, mis on teil ekraanil, et võtsin osalejatel heli maha, teil on tegelikult võimalik endal seda tagasi panna, et ennekõike on seda vaja siis hiljem selles viimases osas, mis puudutab küsimusi ja vastuseid, et siis võite oma küsimusi julgelt panna jooksvalt chati. Selleks on siis nii-öelda nende valikute menüü keskel on siis vestlus niisuguse mulliga nupp chat ja kirjutate siis, me saame jooksvalt vastata, saame siis küsimuste vastute voorus või kui küsimus on veel spetsiifilisem, siis saame hiljem ka kirjalikult vastata ja kindlasti need küsimused, vastused me paneme kokku ka pärast kodulehele küsimuste vastuste eraldi failina. Nii, et siis järjekordne meede on meil avanemas sotsiaalvaldkonnas. Nii. Ja oleme siis kogunenud praegusel juhul näitab, et on meil osalejaid 88. Et kõigepealt ma paari lausega kirjeldan ära, et kus meede nagu positsioneerub üldiselt kogu selles toetuste maastikus ja siis annan sõna Tiiale. Tiiat olete tõenäoliselt paljud varem ka kuulnud, aga mõni aeg on nüüd mööda läinud ja siis meetme tutvustus määruse põhiselt, et Tiia annab siis sellest ülevaate. Ja peale seda Eveli teeb ülevaate, kuidas toimub taotluste sisestamine
seda siis e-toetuse keskkonnas. Osadele teist on see keskkond tuttav, käepärane, mõnele võib-olla mitte, mis jääb segaseks. Tõenäoliselt see on ikkagi katse-eksituse meetodiga kõige lihtsamini parandatav, et selle tõttu on ka kogu meede siis seekord üles ehitatud niimoodi, et ongi juba möödunud nädalast on nii-öelda taotlemise keskkond teile avatud, juba saab sisestada. Mitmed teist, ligi paarkümmend on juba ka seda proovinud. Ja siis taotlusvoor ise ehk siis taotluste esitamine algab 4. oktoobril keskpäeval. Ja kõige lõppu jätsime küsimuste vastuste osa, et eks see oleneb, kuidas see kujuneb. Aega on meil varuga, aga lühidalt hakkan pihta siis. Et Euroopa Liidu toetusi põhimõtteliselt siin 2014-2020 perioodil kokku on Eestile 4,4 miljardit eurot. Aga siin tuleb tähele panna, et tegelikult see 2020 on selline paindlik periood, et sinna 3 aastat on juba algusest peale juurde pandud, ehk siis see 2020 periood kestab tegelikult kuni 31. detsembrini 2023. Ja sinnamaani on nende vahendite rakendamine võimalik. Nüüd seoses selle COVID-i kriisiga ja sealt tekkinud probleemidega on Eesti saanud lisaks siis taaste- ja vastupidavusrahastust, lühendina kasutatakse ka RRF-i, ja lisaks siis kiirema kriisiabi reageerimise fondist REACT-EU-st siis 1,1 miljardit eurot. Ja sellest siis omakorda ligi 170 miljonit eurot on siis see REACT-EU ehk siis kiirema kriisiabi toetus, ja sellest suurem osa on ERF ehk siis nii-öelda ehitamisse ja sellise taristu arendamisse suunatud tegevused. Aga selle alla tegelikult käib ka ettevõtluse arendamine, ettevõtluse toetamine, majanduse elavdamine. Et siin neid valdkondi on ennekõike seotud sotsiaalvaldkonnaga, vaktsineerimine ja isolatsiooni võimaluste parandamine haiglates, hooldekodudes ja teisalt siis on turismisektor ja ettevõtlus laiemalt. Et see konkreetne meede siis on üks osa sellest COVID-i kriisiga võitlemise suunast. Ja selle eesmärk siis on tuleviku valmisoleku tagamine taolisteks kriisideks valmisolekuks. Ja üldhooldusteenuse kohandamine nakkushaiguste leviku tõkestamiseks. Sellele siis on praegu meil suunatud 4 miljonit eurot ja tulemuseks on siis üksused, mida toetatakse võitluses COVID-pandeemiaga. Ja panin siia paar slaidi ka ennetuseks, et on meetme koduleht, kus kaudu siis tõenäoliselt on kõige lihtsam infot hankida. Lisaks panin siia õigusaktide lingi RTK veebilehel, kus on siis Euroopa Liidu õigusaktid, meie enda toetuste valdkonnale läbivalt kehtivad õigusaktid ja lisaks meetmepõhised õigusaktid. Aga selle konkreetse meetme tegevuse mõistes on ikkagi see, ütleme, ülemine viide pigem asjakohasem. Et jah, sealt saab operatiivset infot ja erinevaid materjale, juhendeid, määrust ja seletuskirja. Nii, aga siit mina võtan asja kokku, annan sõna Tiiale, vahetan slaidid Tiia omade vastu. Võesti sellega. Üks hetk.
Nii. Nii. Oh. Tere päevast minu poolt. Olen siis Tiia Taevere Sotsiaalministeeriumist ja mina olen selle toetuse andmise tingimuste määruse looja. Ja nüüd siis jah, nagu Marek ütles, et ma olen paar korda neid tingimusi juba tutvustanud, kord oli kevadel ja siis oli suvel, aga nüüd on läinud reaalseks taotlemiseks lahti, nii et nagu õige aeg need tingimused üle vaadata. Sellega. Väike tehniline probleem. Millega nüüd saab selle vasakule? Nii. Et Marek juba rääkis, kus kohast see toetus tuleb, et ma ei hakka seda kordama. Et see on siin kirjas, et see COVID-19 pandeemiaga seoses on see meede ja toetused antud ja tekkinud. Nüüd paar mõistet, mis siin toetuse andmise tingimustes on, et üks on see, et kes on siis see üldhooldusteenuse osutaja, kes saab toetust küsida. See on siis üldhooldusteenuse osutaja, kellel on Sotsiaalkindlustusameti poolt väljastatud kehtiv tegevusluba. Et see on oluline. Nüüd me toetame nagu erinevaid üksusi ehk tegevuskoht. Ja tegevuskoht ongi siis see, kus te üldhooldusteenust osutate, et paljudel üldhooldekodudel on mitu tegevuskohta, et igale tegevuskohale saab eraldi toetust küsida. Ja nüüd on teenuskoht. No teenuskoht on siis see kohtade arv, mis teil seal tegevusloas on märgitud, et mitu inimest on hooldusel. Nüüd eesmärk. Toetuse andmise eesmärk jaguneb 3 põhiblokki. Üks on siis bioloogiliste riskide vähendamine ja nakkushaiguste leviku tõkestamine. Teine suur plokk on siis tuleohutus, probleemide nende lahendamine ja kolmas suur plokk on siis elektripaigaldiste nõuetekohasuse tagamine ja varustuskindluse tõstmine. Et need on nüüd 3 põhiblokki, mille osas siis toetus saab küsida. Nüüd meetme väljundnäitaja, eelarve ja ajaperiood. Et seda juba ka Marek mainis, et meil on eesmärk, seda ei öelnud, et meil on eesmärk kohandada vähemalt 100 tegevuskohta. Ja eelarve on 4 miljonit eurot ja iga projekti kestvus võib olla 24 kuud. Projekt võib alata sellest, kui toetuse andmise tingimused jõustusid. See oli siis 26. juuli 2021 ja tegevused peavad lõppema 2023. aasta lõpuks. Nii, siis järgmine plokk, mida siis nagu toetatakse. Et nende eesmärkide saavutamiseks on toetus mõeldud niimoodi, et saab toetust küsida ruumide korrastamiseks, ümberehitamiseks. Sinna sisse kuulub ka näituseks, kui on teil vaja välipaviljoni ehitada, kus saaksid külastajad ja kliendid kokku saada, siis see läheb ka selle ruumide ümberehituse alla. Teine suur valdkond on tehnovõrkude uuendamine. Ja kolmas on abitehnoloogia. Abitehnoloogia on kas erinevad jälgimissüsteemid, erinev infovahetussüsteem ja sellised vahendid. Nüüd, et nende tegevuste elluviimiseks siis on abikõlblikud järgmised kulud. Me oleme siia üritanud panna nagu enam-vähem kõik, mis on ehitusega seonduvalt vaja mis kulud on vaja teha. Et need on auditite kulud, on abikõlblikud, kõik ehitusprojektiga seonduvad kulud, projekti juhtimisega seonduvad kulud, loomulikult ehitustööd ja materjalide kulud ja seadmed. Kuid seadmete osas on nüüd välja arvatud elektrienergiat tootvad seadmed. Et need oleme välja jätnud, et saada selle 4 miljoniga ikkagi need vajalikud esmased tööd nagu tehtud, oli see mõte.
ja abikõlblikud on ka pärast remonti vajalikud tööd, mis on seal nagu teiste ruumidega seonduvalt, mis on vaja, mis ehitustöö käigus on saanud kas kahjustada või midagi sellist. Samuti on abikõlblikud inventarikulud, abitehnoloogia kulud ja teavitamisega seotud kulud. Ja abikõlblikud on ka enne toetuse otsuse tegemist tehtud kulud, kuna toetusperiood algas sellest, kui toetuse andmise tingimused jõustusid, kuid see on nüüd omal vastutusel, kuna kõik taotlused ei pruugi nagu toetust saada. Nii, nüüd toetuse osakaal ja suurus. Et toetus võib moodustada 100%, et oma osalust ei ole nõutud, kuid nüüd on pandud piirang, palju siis toetust küsida saab. Maksimaalne toetus on siis tegevuskohale 65 000 eurot ja see on nagu arvestusega, et ühele teenuskohale saab maksimaalselt küsida 1000 eurot. Ja väiksemad üldhooldekodud, kus on kuni 10 kohta, nemad saavad küsida 10 000 eurot, sõltumata nüüd mitu teenuskohta on. Kui on 8 kohta, siis ikka saab küsida 10 000, kui on 7, siis samamoodi. Käibemaks on abikõlblik, kui te ei saa kuidagi seda teisiti riigilt tagasi. Nii, nüüd toetuste esitamine toimub jooksvalt kuni siis järgmise aasta 10. jaanuarini või siis kuni eelarvevahendid on lõppenud, et toetus on laiali jagatud. Ja need toetuste taotlemine, see toimub siis on ju digitaalselt e-toetuse keskkonna kaudu, millest siis on ju räägitakse siin järgmises järgmine ettekandja räägib sellest. Ja nüüd ühele tegevuskohale saab esitada ühe toetuse taotluse, aga üks toetuse taotlus võib hõlmata erinevaid tegevusi. Nüüd toetuse taotleja nõuded. Kuna tegemist on Euroopa Liidu toetusega, siis peab järgima riigihangete seadust. Et vastavalt sellele, seal on need maksumused märgitud, milliseid hankeid korraldama peab, et seda peab järgima. Samuti peab toetuse taotlejal olema oma, mitte abikõlblike kulude katteks vahendid ja kui ta on siin ette näinud oma osalust, siis loomulikult ka selle tasumise suutlikkus. Ja loomulikult järgib siin nüüd rakendusüksus ka seda, et ei ole toetust, sellele ühele samale asjale ei ole toetust küsinud teistest meetmetest, et topeltrahastamist ei tohiks olla. Mida siis toetuse taotlus peab sisaldama? Loomulikult neid andmeid teie asutuse kohta, tegevusloa kohta, asukoha kohta ja teenuskohtade arvu kohta, sest sealt tuleneb see toetuse maksimaalne suurus. Samuti sellest, mis on eesmärk, milline on eelarve ja nüüd on 3 olulist punkti. Et kui küsitakse toetust bioloogiliste riskide vähendamiseks ja nakkushaiguste leviku tõkestamiseks, siis tuleks kaasa panna Sotsiaalkindlustusameti lepingulises töösuhtes oleva infektsioonivoliniku poolt teostatud asutuse hindamisakt. Minu teada peaks olema kõikidel hooldekodudel see akt juba olemas, aga kindlasti, kui nüüd seal aktis ei ole kõiki vajalikke tegevusi märgitud, siis peaks seda akti nagu uuendama ja korrigeerima. Nii, ja kui nüüd plaanitakse toetust küsida tuleohutuse osas, siis oleks vaja lisada vastav riiklik järelevalve ettekirjutus, mis näitab, mis puudused siis on olnud ja mida on siis vaja korrigeerida. Või siis mõni muu asjakohane dokument, mis näitab just seda, et tuleohutuse puhul on vaja meetmeid rakendada. Ja kolmandaks on see, kui nüüd on tegemist elektripaigaldiste nõuetekohasuse tagamisega, et siis tuleks juurde panna kas vastav audit või kui nüüd planeeritakse tõsta toimepidevust, siis vastava eriala inimese poolt koostatud kava, milliseid tööd planeeritakse teha, sellepärast et me ei saa eeldada, et rakendusüksuses on tööl elektriinsenerid, kes oskavad hinnata, kas selline töö on õige või mitte. Nüüd
kuna meil ei ole tegemist, on tegemist kindlasummaliste maksetega, see tähendab, et on vaja panna kaasa ka eelarve ja maksete suurused. See tähendab seda, et kui väga paljude meetmete puhul on tööd tehtud ja toetus makstakse välja kulupõhiste dokumendi järgi, siis antud meetme puhul on niimoodi, et toetuse otsusega määratakse juba, milliste tegevuste eest, millise summa toetust saate. Et toetuse taotlus peab juba sisaldama kõiki vajalikke dokumente, mis näitavad, kui suur on maksumus antud tööde osas. Ja seda siis rakendusüksus hindab, kas need dokumendid, mis on lisatud, on pädevad. Nüüd järgmine slaid räägibki taotluste hindamisest, et kui te olete taotlused esitanud, siis rakendusüksus võtab taotlused menetlusse ja hindab neid. Ja need hindamised on siis, et kas ta panustab eesmärki, kas on põhjendatud need tegevused, kas kaasa pandud eelarve on pädev, arvestab neid säästlikke otstarbekaid eesmärke ja loomulikult, kas taotlejal on suutlikkus projekti ellu viia. Nüüd, kas projektil on mõju võrdsete võimaluste, regionaalarengu ja riigivalitsemise tagamisele, siis selles osas on, kui te võtate lahti toetuse andmise tingimuste seletuskirja, siis seal on nagu lahti kirjutatud, et antud meetme tegevused panustavad neisse horisontaalsetesse teemadesse. Kui nüüd valikuline on see keskkonnahoid, et me loodame, et osa projekti ikkagi on soojustagastuse ventilatsioonile näituseks, sest kui me nüüd teeme siin soojustagastuse ventilatsiooni, siis sellega peaks vähenema küttekulud ja peaks olema positiivne mõju keskkonnahoidu, aga kindlasti on veel tegevusi, mis panustavad keskkonnahoidu ja nüüd toetuste taotluses saab kindlasti seda märke teha, et kas projekt panustab keskkonda või mitte, aga ma loodan, sellest ka järgmine ettekandja natuke räägib. Nii, kui nüüd taotlused on rakendusüksuse poolt menetletud, siis tehakse siis toetuse rahuldamise otsus või siis mitte rahuldamise otsus, sõltuvalt sellest, kas taotlus vastab nõuetele või mitte ja kas eelarves on vahendeid. Nii, kui nüüd ja siis toetuse otsusesse märgitakse ka aruannete esitamine. Me loodame, et võib-olla neid kuna suht väikesed projektid, et vahearuanded ei olegi vaja, et piisab nagu ühest aruandest ja ühest väljamaksest. Kuid hiljemalt viimane aruanne tuleb esitada siis 2024. aasta 17. jaanuariks, see on see nagu see lõppaeg, millal aruandeid esitada. Aga kogu infovahetus käib siis jälle e-toetuse keskkonna kaudu nii aruannete kui maksetaotluste esitamine. Nii, toetuse saaja õigused ja kohustused. Need on nagu määratud struktuuritoetuse seaduses üldiselt. Ja toetuse andmise tingimused on lihtsalt nagu viidatud nendele. Aga toetuse saajal on alati õigus saada rakendusüksuselt informatsiooni ja nõuandeid, et kuidas taotlust täita ja kuidas käituda. Ja õigus ärakuulamisele, kui tekivad vaidlused. Ja nüüd Euroopa Liidu reeglitest tulenev nõue on see, et kui antakse toetust, siis on nõue, et alale, kus toetust anti ja jätkab oma tegevust ainult 5 aastat. Et see tähendab seda, et kui olete küsinud teatud üksusele toetust, siis 5 aastat peaks selles üksuses ka üldhooldusteenus osutamine jätkuma. See on nagu oluline meeles pidada. Nii, toetuse maksmine. Et ma siin enne rääkisin, et ei ole kulupõhiline toetuse maksmine, vaid on kindlasummaline. Ehk siis see, kuidas toetuse otsuses on märgitud, selliseid summasid ka välja makstakse, kui tegevus on tehtud. Kui nüüd midagi jääb tegemata, siis jääb ka kogu toetus saamata. Nii et oluline on siin, et eelarve ja eesmärgid oleks
korrektselt fikseeritud. Ja nüüd, milline on siis dokument, mis tõendab, et tööd on tehtud? See on põhimõtteliselt tööde üleandmise vastuvõtmise akt. Nii, finantskorrektsioonid, need on jälle üldised, et antud toetuse andmise tingimused midagi uut ei sätesta. Need on jälle struktuuritoetuse seaduses ja selle alammäärustes fikseeritud. Tundub, et sain kuidagi kiirelt ühele poole. Kus see tagasi läheb nüüd? Aha, et Marek palus, et me üle kordaks selle esimese punkti viimase lause. Et kuna jah, tegemist on kindlamakselise toetusega, siis ja fikseeritud toetuse otsuses fikseeritud summaga, siis kui midagi jääb tegemata, siis jääb ka kogu toetus saamata. Et see on oluline meeles pidada, et see, mis kirja panete, millele küsite, see peab ka tehtud saama. Nii. Kas sa näed küsimusi? Tahad kohe või? Oota, pärast. Lähme siit edasi, et ma annan sõna siis Evelile. Okay, mul on see pilt ees ja siis jagama ka selle. Tehnilist putitamist, aga nüüd on valmis. Tere ka minu poolt, mina olen Eveli Laan Riigi Tugiteenuste Keskusest ja ma kõigepealt näitaks teile, kus meie kodulehelt saaks infot leida ja kuidas me saame e-toetuste keskkonda siseneda. Nii, siin kõigepealt võtame siis toetuste taotlemine ja korraldamine, sotsiaalkaitse ja tervis. Ja siit otsime üles siis üldhooldusteenuse kohandamine. Nii, et siit saate siis infot selle vooru ja meetme kohta. Ja siit samalt lehelt saab ka e-toetuste keskkonda siseneda.
Nii. Väike tehniline rike. Vahetame arvutid ära. Väike tehniline rike, nagu näha, siis ID-kaarti tarkvara minu arvutis millegipärast ei toetanud praegu digiallkirjastamist või siis enda identifitseerimist, et on hetke pärast siis õigused üle, et siis nii. Kenasti. Siia ette. Ei peaks siis korras olema. Selline on siis e-toetuste keskkond ja ma näitan teile siis, kuidas kui te alustate selle uue taotluse loomist, et siis klõpsate siin rohelisel nupul, alusta uut taotlust ja valite siit. No, siin ongi kohe esimene üldhooldusteenuse kohandamine, et selle vooru siis valite. Ja projektile panete ka nime. Et seda nime saate hiljem muuta ka. Ja siis vajutate salvesta. Mina praegu ei vajuta salvestas, mul on üks ettevalmistatud projekt juba siin olemas.
ja kui teil on see taotlus ette valmistatud, siis ta on näha siin taotluste all. Ja kui on juba rahastatud, siis on ta siin rahastatud projektide juures, näete neid. Ma lähen siis oma ettevalmistatud projekti peale. Ja siin on näha, et on 10 erinevat plokki, mis teil tuleb kõik ära täita, enne kui te saate selle taotluse ära esitatud. Number 9 hanked ja lepingud, et see selles meetmes on, et seda ei ole vaja siin täita, aga teised küll. Kui te olete juba varem nagu selle projekti täitmisega alustanud, siis alati peate alustama sellega, et klõpsate siin üleval paremal avaandmed muutmiseks. Et muidu te seda muuta ei saa või täiendada. Nii. Siia siin e-toetuste keskkonnas on ka need küsimärgid, et need on väga kasulikud teile, et siin on abiinfo, kus te siis näete, et mida selle juures on küsitud ja mida tahetakse siia. Et siia panete näiteks asutuse nime, Riigi Tugiteenuste Keskus, siis ta annab juba paljud asjad teile automaatselt, täidab ise ette ära registrikood ja nii edasi. Et siin on teil vaja täita telefon, siis pangakonto, jah. Et pangakonto peate ka panema, et muidu ta ei lase teil lihtsalt edasi minna. Ma panen praegu näiteks mingi suvalise. Ja siia alla kindlasti on vaja panna linnuke konto omanik, millele rakendusüksus teostab toetusi makseid, on ka maksesaajaks. Et see peab olema kindlasti siia ära pandud. Nii, siis valite ettevõtte tüübi ja projekti kulude käibemaks, et valite siit, mis teie juurde sobib, et jääb kulu tegija kanda, siis tähendab, et teie ei saa seda sisendkäibemaksuna tagasi küsida. Et projekti raames see käibemaks on abikõlblik sel juhul. Ja siis järgmisest tuleb ka valida ei või jah. Nii. Ja siis kontaktisikud tuleb lisada teil. On siin eeltäidetud. Panete lisa kontaktisik, et siin saate ka andmeid muuta, enne kui te esitate. Ja kindlasti tuleb, kui sellel isikul, kelle te lisate kontaktisikuks, ei ole esindusõigust, siis tuleb panna siia juurde ka lisadokumendid, lisafailid, et volikiri tuleb siia kindlasti lisada. Ja neid kontaktisikuid saab hiljem täiendada ka või kustutada ja vähemalt ühele peab panema jah, et isik soovib saada teavitusi
vähemalt ühel kontaktisikul peab olema see linnuke seal olemas. Kui siin on kõik korras, siis vajutate salvestaja jätka. Et igal lehel tuleb kindlasti see salvestaja jätka valida, et muidu te ei saa edasi minna. Nii, tuli. Ja siis tuleb teil selle ploki juurde linnukese märk. See näitab, et on kõik korras ja saate edasi minna. Teine plokk on siis üldandmed. Et siin palju infot tuleb juba automaatselt. Kindlasti tuleb teil... Siin on see projekti nimi, mis tuleb siis selliselt, kuidas te seal, kui ma näitasin sealt, et alusta taotluse sisestamist, et see tuleb sealt, aga seda saate hiljem ka muuta. Projekti algus ja lõpp tuleb siin ära täita. Ja siis käesoleva projektiga seotud toetused, siin valite siis jah või ei. Kõik on korras, siis jälle salvestaja jätka. Siin on partnerid ja maksesaajad, et käesoleva meetme juures ei ole partnereid. Et maksesaaja tuleb automaatselt esimeselt lehelt. See on siin olemas. Nii, siis paneme jälle salvestaja jätka. Linnuke tuli. Nüüd sisu. Siin tuleb natuke rohkem aega varuda. Tuleb see linnuke panna, valdkond, millesse projekt panustab. Ja projekti väljund tuleb ka valida. See on üks ainuke, selle peab valima ära. Ja siis järgneb siin projekti kirjeldus, et siin jälle küsimärgile lõpsetes näete seda abiinfot, et mida siin on nõutud. Et need tuleb ka ära täita. Kõik. Projekti kasusaajad märgite ära siia ja kasusaajate asukoha valite, et kas on piirkondlik või üle-eestiline. Ja siis projekti kasusaajate täpsustuse võiksite ka siin ära märkida täpsemalt, et kes need kasusaajad on. Ja kindlasti tuleb märkida siia teenuskohtade arv üksuses. Siin all on planeeritud tegevuste asjakohasus, et siis märgite ära,
mis teie projekti puhul asjakohane on. Ja iga asja juures, kui te märgite jah, siis on vaja siia lisaks panna ka fail kindlasti juurde. See on kohustuslik. Kui te valite ei, siis siia täiendavat faili juurde lisama ei pea. Kui siin on ka kõik korras, siis salvesta ja jätka. Need on näitajad. Siin näitajad siis tuleb valida etteantud loetelust. Ja siis alati vaadake ka seda, et näitajad peavad olema siis kooskõlas sisuga. Sama, mis te märkisite siis sisu juures ära, et nad peaksid näitajatega siis ühtima. Ja valdkonnaülesed näitajad. Esimene, mis siin on, üksused, mida toetatakse COVID-vastases võitluses. Mõõtühik on üksus, algväärtus tuleb siin märkida 0 ja sihtväärtus tuleb siia panna 1. Ja siis järgnevad valite siit, et kas jah või ei. Jälle salvesta ja jätka. Järgmine plokk on tegevused. Siin on oluline siis märkida ära planeeritud algus ja planeeritud lõpp. Ja peab siis jälgima, et see oleks sama, mis te projektis märkisite, tegevuse algus, ehk siis tegevuse algus peab olema sama, mis on planeeritud algus ja tegevuse lõpp peab olema sama, mis on planeeritud lõpp. Ja siis selle tegevuse siis valite loetelust. Meie praegu võtame selle ühe. Siis jälle salvesta ja jätka. Järgmine on eelarve. Siin on siis, et tegevuseks loodud read tulevad automaatselt ka eelarvesse. Siin tuleb siis üldtingimustes tuleb märkida projektiga ei teenita tulu või tulu teenimisega reeglid ei kohaldu. Selle valime. Ja faili ei ole vaja lisada. Siis on vaja märkida siia projekti maksumus. Et kogu maksumus on siis, mis teil selle kogu projekti maksumus on, et see läheb siia esimesele reale. Ja järgmisele tuleb siis abikõlblik kulu. Ja taotletud toetusmäär 100%. See taotluse summa on siis ka 15 000 meie näite puhul siis.
Need tuleb täita. Siis edasi on tegevuste eelarve. Ja siis see eelarve rea täpsustus ka siis palun täita, et millest see tuleb ja mis mingi töö maksab kokku siis see abikõlbliku summa ulatuses. Ja siia alla on vaja kindlasti panna ka siis eelarvefail. Fail ja siis lisate siis eelnevalt siis valmis tehtud dokumendi. Salvesta ja jätka. Rahastajate lehel on siis automaatselt olemas need summad, mis me oleme varem sisestanud ja siis ta näitab ka seda projekti kogumaksumust. Kui siin on kõik on korrektne, siis salvesta ja jätka. Hanked ja lepingud, et seda osa siis täitma ei pea. Siin paneme lihtsalt jätka. Ja nüüd on viimane leht on siis esitamine. Siin tuleb ilusti kõik läbi lugeda ja siin peab ka jälgima seda, et kui on vajalik volitus, et see lisada siis taotleja kontaktisikute lehele kindlasti. Ja need kinnitused ka kõik läbi lugeda ilusti ja siis tuleb siia kindlasti panna linnuke, et kinnitan, et kõik taotluses esitatud andmed on õiged. Aga praegu seda panna ei saa, sest see taotlusvoor läheb lahti alles 4. oktoobril ja siis seetõttu praegu ka ei saa allkirjastada ja esitleda. Praegu te saate ainult siis selle eelprojekti nagu enda jaoks ära täita, et alates 4. oktoobrist saate siis selle ära esitada ja allkirjastada. Et see on siis minu poolt kõik. Aitäh kuulamast. Aitäh, Eveli. Et meie poolt sisuliselt antav osa on nüüd põhimõtteliselt läbi käidud. Et ma võib-olla korra tahtsin ühe nüansi lihtsalt ära käia meie kodulehel, et ma siin jagan korra ekraani ja näitan kodulehte, et siin on palju ilusaid valikuid, aga et teinekord näiteks kui kasutada seda sülearvutit, et siis see vaade ei pruugi olla täpselt selline nagu siin pildil paistab, et siin on üleval, eks ju, hakkab toetusfondid ja programmid ja siis toetuste taotlemine ja korraldamine ja siit alt siis sotsiaalkaitse ja tervis oli see nii-öelda meie poolt oodatav valik, kus praegusel hetkel on üldhooldusteenuse kohandamine veel suletud taotlusvoorude all, aga mõne nädala pärast hüppab ta siia avatud taotlusvoorude alla juba. Aga mis siin erisus on see, et sülearvuti ekraanil lihtsalt teinekord kipub ta pilt olema selline, et siis ei pea nagu
ära ehmuma, vaid siinsamas paremal üleval on see ümmargune valik on siis seesama toetuste taotlemine ja korraldamine. Ja siit alt siis leiab valdkonnad ja meetmed ja siin on ka see sotsiaalkaitse ja tervis kenasti olemas. Ja need e-teenuste valikud hüppavad ka siit kenasti välja ja siin on e-toetuse link ka olemas, sama mis oli seal meetme tegevuse kodulehel. Et selline nipp või lihtsalt info, et nii, et siin on mõned küsimused on tulnud, et siin on küsitud, et kas toetuse määr on koos käibemaksuga, et sellele vastus tegelikult on seotud taotlejaga, et kui taotleja ei saa riigilt käibemaksu tagasi, siis ta ka taotleb meilt toetust, esitab eelarve koos käibemaksuga. Juhul, kui ta saab riigilt käibemaksu tagasi, siis ta esitab meile eelarve ilma käibemaksuta ja selle võrra põhimõtteliselt on tal justkui võimalus saada enam tehtud, et ilma käibemaksuta summal. Et toetuse määr pigem sellest ei sõltu, vaid sõltub sellest, et kas toetuse taotleja on, kas toetuse taotleja saab käibemaksu tagasi, on tal see võimalus või mitte. Et siin eraldi mulle isiklikult, teie paraku seda ei näe, et on tulnud küsimus, et hooldekodul on samal aadressil 3 erinevat maja näiteks, aga samas majandustegevuse registris on need registreeritud eraldi tegevuskohtadena. Ja küsimus on siis, et kas toetust on võimalik küsida majade kliente arvesse võttes koondina, ala näiteks 100 klienti, mis teeks siis maksimaalseks toetuseks 65 000 või on võimalik siis, kui ütleme igas majas, mis ma uuesti rõhutan, kirjelduse järgi olid siis majandustegevusregistris eraldi tegevuskohtadena registreeritud. Et kui igas majas oleks näiteks 30 klienti, et siis on võimalik taotleda 30 000, 30 000 ja 30 000 nii-öelda maksimumsummadena. Et see ei ole, et valesti aru mitte saada, et see ei ole kohustus kindlasti 30 000 taotleda, et kindlasti võib taotleda ka väiksemat summat. Aga siin omavahel konsulteerides jõudsime sellele seisukohale, et kui nad on majandustegevuse registris registreeritud eraldi tegevuskohtadena, sellisel juhul nad on ka määruse mõttes eraldi tegevuskohad. Ehk siis jah, tuleb esitada iga koha kohta eraldi taotlus ja taotleda iga koha kohta eraldi. Ja siis on võimalik saada nii-öelda 30 000, 30 000 kuni 30 000 tegevuskoha kohta. Jah, et ja see loogika siis põhineb sellel samal, mille jaoks toetust taotletakse, et nii-öelda hoonepõhistel süsteemsetel lahendustel tegelikult on see nii-öelda põhiline kohandus. Siis kelle poole peab pöörduma, et saada infektsioonivoliniku akti, et see on siis Sotsiaalkindlustusametist. Kersti Kask on vist see osakond. Täpsustame kohe kontakti. Aga jah, et kindlasti, kui te oma Sotsiaalkindlustusameti kontakti poole pöördute, et ta oskab ka täpsemalt suunata, aga täpsustame kohe selle. Okei. Et see on meil varem läbi käinud küsimus siin Sotsiaalkindlustusametist on Reelika Hlevnjuk ja tema põhimõtteliselt siis korraldab külastuse, kui tarvis on. Järelevalvetalitus. Aha. Sotsiaalkindlustusameti järelevalvetalitus. Panen siia ka praegu
mõlemad kontaktid. Loodan, et ma sai õige, jah, sai. Vähemalt peaks olema õige. Õige nimekuju tähendab. Ja siin on järgmine küsimus. Et kas üürilepingu peab lisama, kui maja omanik on teine? Et jah, tuleb lisada, sest vastasel juhul ei ole toetussaajal võimalik tagada seda, et see toetuse kasutamine oleks jätkusuutlik. Kohe üks hetk, siin on üks tehniline väike. Nii. Kas eelarve tegemiseks piisab ühest-kahest hinnapakkumisest, siis vastuse põhimõtteliselt jah, et see peab andma kindluse, et kulud on optimaalsed, jah, et seal on need 3 ilusat sõna, mis on määruses ka kenasti välja toodud. Säästlik, optimaalne ja põhjendatud. Jah, põhjendatud, säästlik, optimaalne, et kui need selle tagavad, siis on need ka meie jaoks piisavad ja sobivad. Jah, enne küsimus jäi pooleli, et kas üürilepingu peab lisama, kui maja omanik on teine, ma kordan veel kord üle, et jah, peab lisama, et vastasel juhul ei saa tagada seda, et seda hoonet on võimalik 5 aastat ka teenuse osutamiseks kasutada, mis on kohustuslik kestvusperiood Euroopa Liidu projektides taristu rahastamisel. Nii, siis ma hüppan siit ülespoole. Üks küsimus seoses 1% ulatuses loometegevuse toetamisega. Ei, seda kohustust siin meetmes ei ole. Et seda toetada ei ole vaja. Siis Krista Anton on küsinud, kas hanked peavad olema läbi viidud enne taotluse esitamist? Ei pea, kindlasti mitte. Et nad võivad olla, kui taotleja on nii kaugele jõudnud, aga kokkuvõttes juhin tähelepanu, et kindlasummaliste maksete puhul hanke kontrolli kui sellist ei teostata, vähemalt mitte rakendusüksuse poolt. Et kindlasummalise makse idee seisneb selles, et teie esitate meie eelarve, meie valideerime teie eelarve, ütleme, et jah, meile sobib, et sellise summa eest tehakse need tegevused ja sellised tulemused ja hiljem, kui te tõendate ära, et need tulemused on saavutatud, a la ventilatsioonisüsteem rajatud, ruumid ümber ehitatud või muud sellist, et siis see on ka toimub kindlasummaline makse, ehk siis kogu summa kantakse üle. Ja rakendusüksusel nagu igas meetmes on õigus teostada kohapealseid kontrolle, et tõenäoliselt et saavad olema võib-olla mitte lausalised, et mitte kõikide juurde, aga kindlasti neid tuleb ja siis see on nüüd täpselt see sama koht, et kui te olete lubanud midagi teha, et siis me ka
meil ei ole, selles mõttes ei ole kaalutlusruumi, et kui teil mingit osa ei ole tehtud, et siis te tegelikult ei ole nagu seda tulemust täitnud, mida te olete lubanud ja kindlasummalise makse printsiibi järgi kogu toetus, mis teile nii-öelda oli algselt ette nähtud, tühistatakse. Et ei saa olla niimoodi, et et kui projekt hakkab lõppema, siis te ütlete, et ma ventilatsioonisüsteemi ei rajanudki, et vahet ei ole, et võtame see 15 000 maha. Niimoodi üldjuhul ei saa, et on mingid väga erandlikud juhtumid. Siin, isegi COVID ajal nagu põhimõtteliselt oli siin kindlasummaliste maksete puhul oli probleeme, kui 15 koolitatavaga projektis sai koolitatavaid 14. Et seal jõuti teatud kompromissini, aga see oli kindlasti, ütleme siis toetuse saajale oluliselt keerulisem protsess kui see, kui ta oleks selle ühe koolitatava juurde leidnud. Nii, ja kas on nii, et alla 60 000 töökohta hanget ei ole vaja, vaid sobib 3 pakkumist ehitustööde puhul, lihthangete puhul see üldjuhul nii on, vähemalt kui on hankekohuslane. Et teisalt, nagu ma ka välja tõin, et see on pigem üldise hankekorralduse küsimus, kuna selle meetme raames hankeid rakendusüksus ei kontrolli, siis sellist üldist hangete konsultatsiooni ka ei toimu. Ma olen kindel, et kui teistpidi, kui te leiate RTK nimekirjast inimese, kes on hankeekspert, siis tõenäoliselt on ta valmis ka mingi tasemeni konsultatsiooni jagama selle osas, et kuidas hanget korrektselt läbi viia. Aga jah, üldiselt on tegemist, kuna me hankekontrolli ei tee, siis ei ole ka mingit sellist tavapärast eelnõustamist või ka hankedokumentide esitamise kohustust enne hanke läbiviimist. Nii, vaatan. Okay. Ja üks küsimus tahab jääda siia ridade vahele täpselt. Et siin on küsimus, et kas siis nii-öelda sellest, et ühel aadressil asus 3 tegevuskohta, et kas sellest võib järeldada, et üks taotleja võib esitada mitme tegevuskoha ehk hooldekodu projekti, siis jah, kui ühel taotlejal ehk siis ühel äriühingul näiteks on mitme tegevuskoha, mitmes asukohas on hooldekodud, siis jah, loomulikult võib ja tulebki esitada nagu mitu projekti, et ühte projekti neid panna ei saa. Et projekt esitatakse ühe tegevuskoha kohta ja võib esitada siis iga tegevuskoha või hooldekodu kohta eraldi projekt. Nii. Kas on võimalus toetust taotleda hooldekodu hoone elektrisüsteemi uuendamiseks ja energia katkematuks varustamiseks, kui teenuse osutaja rendib hoonet? Jah, on siin vastus, et ei ole erisust selle osas, kas on tegemist renditava hoonega või on enda omandis hoone. Et nagu siin eelnevalt sai ka välja toodud, et toetuse taotleja peab tagama selle kestlikkuse perioodi, et nagu 5 aastat suudab seal tegutseda ja kui see on olemas, siis ei ole ka probleemi juhul, kui teenuseosutaja rendib hoonet. Ehk siis elektrisüsteemi uuendamiseks toetust taotleda. Jah, siin oli seesama täiendav küsimus Kristi poolt, et
et kas see üürileping peab kehtima vähemalt 5 aastat pärast projekti lõppu. Jah, muidu ei ole tagatud selle projekti piisav kestvus, et see tingimus peab olema täidetud. Siin eelnevalt teise küsimuse juures ka vastasin Merikese küsimusele, aga küsimus on, et kui on mitu tegevuskohta, siis kas esitan ühe projekti eelarve tegevuskohtade osas lahti kirjutatud või kõikide majade kohta eraldi projekti taotlus. Et kõikide majade kohta ehk siis kõikide tegevuskohtade kohta tuleb esitada eraldi projekti taotlus. Üks taotlus saab ja võib sisaldada ühte tegevuskohta. Ja sellest tegevuskoha suurusest siis oleneb ühtlasi võimalik toetuse summa, mida taotleda. Siin on küsimus pildistamise kohta enne ja pärast. Seda kohustust praegusel juhul määruses sees ei ole, et on nii-öelda valmimise akt on see kinnitus, mis tuleb esitada projekti lõpus. Ja nagu sai öeldud, et ka kohapealsed kontrollid põhimõtteliselt kinnitavad seda, et tegevused, mis on nii-öelda üleandmis vastuvõtmise aktis kirjeldatud, on ka tehtud. Et siin on küsimus, Anne Paas on küsinud, et kas ventilatsioonisüsteemi parendamiseks, rajamiseks on vajalik infektsioonivoliniku akt, siis vastus on jah, et just nimelt see infektsioonivoliniku akt annabki selle kinnituse, et selles tegevuskohas on sellise tegevuse, nii-öelda, et sellise tegevuse tegemine on sinna näidustatud ja see siis parendab vastavalt siis viirusele vastupanu võimekust just selles osas. Et siin oli veel Kristi küsib, kas elektrisüsteemi uuendamiseks on vaja infektsioonivoliniku akt. Ja seda ei olnud, et oli pädeva eksperdi poolt antud töödekava oli see dokument, mis pidi siin nagu vajalik olema. Ja siin on Anne Aime on küsinud, kas on võimalik taotleda ka hoone katusekatte renoveerimiseks. Praegusel juhul, kui see kuidagi ei ole seotud otseselt mingi ventilatsiooni või tuleohutuse parandamisega, mis on jällegi peaks olema näidustatud vastavates aktides, auditites, et siis lihtsalt ütleme, nagu see küsimus on esitatud puhtalt renoveerimise kontekstis, siis ei, et sellisel kujul ei ole sellest meetmest ette nähtud. Nii. Ma enda arvates olen nüüd küsimused siit ülevalt alla läbi käinud. Kui kellegi oma on vahele jäänud, võib kas siit käega märku anda, häälega märku anda või küsida veel, et võib-olla siin kordan üle, et toetusmäär on selles meetmes kuni 100%. Ehk siis ala, et kui on näiteks 30 kohaline teenusüksus, siis maksimaalne toetuse summa, mida taotleda on 30 000 ja teie arvestuslik eelarve täpselt 30 000 ongi, et siis ei eelda see meede nagu täiendavat panust toetuse taotleja poolt. Et need, ütleme siis React EU ehk siis kiire reageerimise rahastu ongi suunatud, valdavalt ongi see 100% toetus.
toetuse taotlemisel ka, et kui teil on nüüd kulusid, mida te täiendavalt teete, et siis nii-öelda abikõlblik summa meetmes või projektis jääbki siis selleks teie poolt taotletava toetuse summaks määr 100% ja kui te teete täiendavaid kulusid, siis see nii-öelda kajastub meie vaatest mitte abikõlbliku kuluna ja kajastub projekti kogumaksumuses. See siis oli seal eelarve juures. Ahah. Et tuli küsimus, et kas külastajate ruumide tegemiseks on vajalik infektsioonivoliniku akt, siis jah, see on vajalik. Et nagu siin ka välja sai toodud, et kõik need tegevused, mis on nagu, mille jaoks toetust taotletakse, on tegelikult kõikides nendes dokumentides, mida te taotluse juurde esitate, et nende juures kirjeldatud. Et see annab meile kindluse, et need on just selle meetme raames põhjendatud kulud. Et kindlasti on täiesti arusaadav, et ega hooldekodudel iseenesest finantseerimise vajadust kui sellist on finantseerimise vajadust on erinevates kohtades, aga paraku jah, meie meede on seal nagu selles mõttes selliselt kujundatud. Et siin on küsimus Meeliselt, kas krundi piiramine aiaga on abikõlblik. Võib-olla kui Tiia korra täpsustab, et ma üritan natuke vastata, et alguses meil oli nagu territooriumi kohandamine ka nagu sees, kuid jälle arvestades seda eelarvet ja hooldekodude arve sai ise nagu välja jäetud, et põhimõtteliselt nagu ei oleks. Aga kui ma praegu nüüd mõtlen, kui sa nüüd tõlgendada ruumide ümberehitusena, et ta kuidagi, ma nüüd ei oska, põhimõtteliselt nagu me jätsime nagu territooriumi kohandamise välja. Aga ütleme, väike mõte on, et kas ta siin on nende külastajate, ta ikka ei lähe ruumide alla, mina ei oska nagu päris seostada, nii et ütleme, et ei ole abikõlblik. Kui teie oskate vastu argumenteerida, et see on kuidagi ruumidega seotud, siis mõtleks uuesti, aga mõte oli jätta need välja, et keskenduda nendele 3 põhiplokile, hoone enda ruumid, tehnovõrgud ja elektrisüsteemid. Et praegu mõtleks ei, aga annan ruumi vaielda. Okay. Jah, et natukene tegelikult sarnaneb sellele katuse renoveerimise küsimusele, et on teatud erandlikud olukorrad võimalikud, kus see võiks olla näidustatud mingis suunas, jah, tuleohutus või midagi, aga üldplaanis põhimõtteliselt ei ole. Aga küsimusi on veel, et küsitakse infektsioonivolinikuga kontakte. Et me suuname ikkagi nagu Sotsiaalkindlustusameti poole, et nemad on üks hetk. Ja, et põhimõtteliselt see sama kontakt, mis ma siia lisasin, Reelika kontakt on siin Sotsiaalkindlustusameti järelevalve talituse juures on olemas, et põhimõtteliselt nemad on nii-öelda infektsioonivolinikud on SKA-ga lepingulistes suhetes ja nemad ise suunavad siis vastavalt tegevuskohale tõenäoliselt. Natuke alla 100 volinikke. Infektsioonivolinikke siis, kes ei kuulnud, et on alla 100, et neid peaks olema piisavalt, ütleme ka sellise mahu juures, nagu me taotlejale ootame. Jah. Nii. Kas generaator, mis varustaks elektrienergiaga hooldekodu tähtsaid seadmeid, kuulub ka elektrienergiat tootvate seadmete hulka? Et see on elektrikatkestuse korral, ehk siis uksid. Kui ta on elektrikatkestuse korral, siis ta ei ole. Aga kui ta on mingisugune püsiv kasutus, et teil ei olegi püsi elektriühendus, siis ta peaks olema abikõlblik. Sõltub, mismoodi seda generaatorit kasutatakse.
kui ta on ikka nagu varugeneraator. Varugeneraator, siis ta ei ole, siis ta ei ole. Siis ta ei ole abikõlblik kulu, ta toodab elektrit. Aga kui ta on mingi päris, praegu mingi muud elektrivarustus seal ei olegi, siis on nagu jälle tekib on erandi koht. Aga eeldatavalt on ta varu, nii et ei ole abikõlblik. Nii. Küsimusi tuli veel, see on positiivne. Et võib-olla kui siin korra hetke ma veel võtan ja jagan korra veel seda sama pilti, mis ma siin enne näitasin, ehk siis meie enda kodulehekülge. Alt siis sotsiaalkaitse ja tervis. Praegu suletud meetmena üldhooldusteenuse kohandamise ja lihtsalt siin nii taotlemise kontaktid on siin samas lehel olemas ja infotunni see salvestus loodetavasti tuleb ka siia lehele. Tingimused on siin ka olemas. Siin on selles samas tekstis on siis ära markeeritud on määrus ja ka seletuskiri, et kui seal üht-teist veel lugeda on soov, et siis sealt saab kindlasti täiendavalt. Ja hindamine, et igaks juhuks kordan veel üle, et sellist tavapärase voorulise taotlemisega seotud nii-öelda järjestavat hindamist meil ei ole. On vastavushindamine, mis tähendab, et kui teie projekt sobib, on õige summaga, õiged tegevused, siis teda vastavalt laekumise järjekorrale ka rahastatakse. Nii. Ja. Ütlen siit. Seda kohta kuskil. Kordan üle Tiia siis selle mõttekäigu kinnituse, et jah, et varugeneraator, mida kasutatakse elektrikatkestuse korral, ei ole abikõlblik kulu, et täiesti õige on see seisukoht, mis siin chatis kajastatud on. Kas infektsioonivolinike nimekiri on avalik? Siinkohal jään tõenäoliselt, ma ei usu, et see salastatud on, aga ma ei ole ka kindel, et ta Sotsiaalkindlustusameti kodulehel otseselt üleval on. Et kui on lihtsalt mingil põhjusel huvi tutvuda sellega, et ma arvan, et Reelika Sotsiaalkindlustusametist kindlasti aitab teid, et selles mõttes saab nendega nii-öelda kas või konsultatsiooni korras, et kui kohe nagu et auditit ei taha või siis akti, et siis saab tõenäoliselt nendega niisamaga konsulteerida. Nii, siin on üks küsimus, mis puudutab toidu tegemiseks mõeldud, kui hoolealustele toidu tegemiseks mõeldud köök asub hooldekoduga samal aadressil, kuid kõrval hoones, kas toetust saab küsida ka selle maja ehitustöödeks? Elektrivarustuse parandamiseks tõenäoliselt.
aasta. Et kindlasti saab, aga ta nüüd peab olema seotud ikkagi selle üksusega, kus on ka siis need kliendid sees, et nüüd te peate siis vaatama, et mitme kohalise üksusega ta seote, ta eraldi ei saa olla, sest seal ei ole ühtegi inimest, aga kui ta on seotud, siis peaks saama, siis ta annab meile ühe selle tulemuse, üks üksus, ja aga ta peab nüüd kellegiga koos, mingi selle number, klientide number peab kuskilt tulema, kus see toetuse suurus saab küsida, ta peab seotud olema. Päris eraldi olla. Eraldi ei saa, ta peab olema seotud. Me ei toeta köökide renoveerimist, toetame üldhooldusteenuse kohandamist. Seotud olema. Nii, see seinale kinnitatavad klieneertehnoloogi vahendid on abikõlblikud. Ma saan aru, et see peaks olema selle infektsioonivoliniku aktis mingisugune teenus, ma ei tea, mis see täpselt on, aga kui ta aitab vähendada nakkusohtu, siis ta peaks olema abikõlblik, kui ta on selle tegevusega seotud, sest clean air, ma saan aru, et õhupuhastustehnoloogia peaks olema sellega seotud, nii et tõenäoliselt abikõlblik. Et täiesti arusaadav, et siin Anu need on välja toonud, et kui on nõutud akt, siis volinik tuleb ju kohale kutsuda, sel põhjusel on nad hetkel ka huviorbiidis. Jah, et Sotsiaalkindlustusamet on sellest teadlik ja ütlen, et kontakt Sotsiaalkindlustusameti järelevalve talitus, Reelika Levnjuk, ma arvan, et selle tegevusega saab hakkama. Need volinike kontaktid ja suunamised saavad tehtud. Ja siin on veel küsimus siis, et kas õhukvaliteeti parendavad ning hapniku kontsentraatorid on abikõlblikud seadmed. Iseenesest on nad abikõlblikud seadmed, aga jällegi, et siin aluseks saab olla see infektsioonivoliniku akt, et sealt siis need põhjendatud kulud ka meie jaoks tulevad, et siis nad on ka meetme tegevusega otseselt seotud ja panustavad sellesse, et see vastupanu viirusele oleks parem, viirustele võib ka öelda praegu juba. Nii, et oleme kenasti siin 2:30 jõudnud. Mõttes küsimusi on olnud ohtralt ja inimesi ka siin parematel hetkedel oli pisut alla 100, ma vaatasin. Et ma arvan, et siinkohal on paras aeg siis selle poolteise tunnikesega otsad kokku tõmmata ja kõigile toredat taotlemist soovida, et meie igal juhul huviga ootame aktiivset osalemist ja et 4. oktoobrist ja voor lõpeb siis 10. jaanuari. Aga head päeva kõigile. Nägemist. Kadus see ekraan. Kas ma pean enne kinni panema? Nii,